Чӑваш Ен тӑлӑха юлнӑ ачасене ҫӗнӗ ҫемьене вырнаҫтарас енӗпе малта пырать. Юлашки 5 ҫулта ача ҫурчӗсемпе интернатсенче пурӑнакансен йышӗ 4 хут чакнӑ. Ку ӗҫе тума ачасене усрава илнӗ ашшӗ-амӑшӗсен пӗрлешӗвӗсем хастар пулӑшаҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре 2500 ҫемье усрава ача илнӗ. Вӗсен шутӗнче Татьяна Захарова мӑшӑрӗпе 3 арҫын ача пӑхса ӳстерет. Асли спортпа туслӑ пулсан, кӗҫӗннисем – музыкӑпа. Ҫемьене йышӑннӑ тӗпренчӗксене Захаровсем тӑван ачисемпе тан юратаҫҫӗ. На этот шаг я решилась, когда Эпӗ качча кайсан ҫапла тума шутларӑм. Ман упӑшка унчченех 2 ача пӑхса пурӑннӑ. Ман вара хамӑн ывӑл пулнӑ. Халь эпир пурне те пӗр тан ӳстеретпӗр. Пур ача та выляма, кутӑнлашма пултарать. Пирӗн ачасем те ҫавнашкалах, ыттисенчен улшӑнса тӑмаҫҫӗ. Тӑван ача хӑйне мӗнле тытать, кӗҫӗннисем те ҫавӑн пекех. Ҫемьене ача пурӑнма илнӗ е илес шутлисемпе съездра психологсем калаҫрӗҫ. Пӗр кӑмӑл ҫеҫ пулнипе ача ӳстерме йывӑр, теҫҫӗ специалистсем. Хӑш-пӗр пепкен сывлӑх енчен ҫитменлӗхсем пур. Ҫавӑнпа та унпа малтан ӗҫлеме, ӑнланма вӗренмелле палӑртаҫҫӗ форума пухӑннисем. Унсӑр пуҫне йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьери ачасене тимлӗх уйӑрмалла. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем вӗсене пулӑшма хатӗр. Халӗ ӗҫе еплерех йӗркелесе ямаллине шутлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дарина Игнатьева, Александр Петров.